A ese de Chantada pechou a primeira volta da competición cunha vitoria por tres goles a dous ante o Pobra e 23 puntos para continuar esta segunda quenda. Ganar en casa, que lo necesitábamos para coger buenas sensaciones de cara á segunda volta, conseguir la mitad dos puntos que necesitamos para o objetivo da permanencia e, bueno, unha mala primeira parte e unha boa segunda parte. O equipo empezou moi mal o partido en cuanto ao concepto táctico da lectura á hora de presionar ao rival, á hora de... Jugar más equilibrados, a la hora de atacar no supimos atacarles ni combinar, ni tener la pelota por dentro ni por fuera, y bueno, ellos nos hicieron muchísimo peligro con sus tres medios centros, con las roturas por dentro y enlazando bien con su punta, y bueno, en la segunda parte fue totalmente diferente, y conseguimos dominar el partido, jugar más por fuera, ser más profundos, más verticales, llegar más al área, y tener opciones incluso de conseguir un mejor resultado hai que sumar para acadar o primeiro obxectivo o da permanencia. E para isto serán moi importantes as boas sensacións que acumularon estes días e xa coa ollada posta no partido inmediato ante os xallas. O el final da primeira volta creo que foi francamente moi bueno. Eh, de nos últimos 12 puntos hicimos 8, perdimos só un partido, o del Vivero, 2-3, un partido que foi aberto, e ganamos en Val e empatamos en Castro, e con a victoria do Puebla pues, Conseguimos hacer ocho puntos que eran muy necesarios para salir de la zona de abajo, meternos en la zona media baja e intentar seguir creciendo jornada a jornada. Ahora tenemos una muy buena opción de poder situarnos entre los diez primeros, que no es nuestro objetivo, pero es una posibilidad que nos da la competición, de sumar 26 puntos, de jugar contra un rival directo y doblarlo en puntuación, como es el Sayas, un rival directo en nuestro objetivo y la jornada es muy, muy importante. Para nosotros sería crecer muchísimo. Y confirmar la buena línea de juego que llevábamos fuera de casa y refrendar un poco el trabajo de día a día, de semana a semana.